í landinu og þið öll eigið að þekkja og kunna. Mundu það að þú ert þín besta sóknvörn. Nú, mér er einnig ljúft og skylt að segja ykkur frá því að knattspyrna er íþrótt án fordóma og heiðarleg framkoma innan vallar sem utan leiðir að sér betri og skemmtilegri knattspyrnu. Hvetjum liðin á jákvæðan og uppbyggilegan hátt og leggjum þannig okkar að mörkum til þess að gera þennan leik skemmtilegri. Nú hingað eru komnir góðir gestir úr Keflavík og lið þeirra hefur á að skipa eftirtöldu leikmönnum. Í markinu stendur leikmann nr. 1 Sindri Kristinn Ólafsson, nr. 2 Anton Freyr Hauks Guðlaugsson, nr. 4 Nacho Herrera Anglada, nr. 7 Davíð Snær Jóhannsson, nr. 8 Ari Steinn Guðmundsson, nr. 14 Dagur Ingi Valsson, nr. 16 Sindri Þór Guðmundsson, nr. 23 Joseph Gibbs, nr. 24 Rúnar Þór Sigurgeirsson, nr. 25 Frans Elvarsson og nr. 99 Kian Williams. Aðrir leikmenn Keflvíkinga eru Þröstur Ingi Smárásson, Andri Fannar Freysson, Kristoffer Páll Viðarsson, Magnús Þór Magnússon, Tristan Freyr Ingólfsson, Jóhann Þór Arnarsson og Helgi Þór Jónsson. Þjálfarar eru þeir Eysteinn Húnir Hauksson Kjerúlf og Sigurður Ragnar Eyjólfsson og þeim til aðstoðar er Ómar Jóhannsson. Og þá er að lið Þórsara í markinu leikmaður nr. 1 Aron Birkir Stefánsson. Nr. 5 Loftur Páll Eiríksson. Númer 7, Orri Sigurjónsson og hann er einnig fyrirlið í dag. Nýr leikmaður er númer 8, Emanuel Nickbæ. Númer 11, Fannar Daði Malmqvist Gíslason. Númer 15, Guðni Sigþórsson. Númer 16, Jakob Frans Pálsson. Númer 17, Hermann Helgi Rúnarsson. Númer 19, Sigurður Marino Kristjánsson. Númer 24, Alvaro Montejo. Númer 30, Bjarki Þór Viðarsson. Og aðri leikmenn Þórs eru þeir Auðun Ingi Valtísson, Ólafur Aron Pétursson, Jóhann Helgi Hannesson, Sveinn Elías Jónsson, Jakob Snær Árnason, Nikolaj Kristinn Stojanović og Sölvi Sverrisson. Þjálfari að sjálfsögðu Páll Viðar Gíslason og honum til aðstoðar er Kristján Sigurólafsson. Dómari í dag heitir Erlendur Eiríksson og honum til aðstoðar er Sveinn Þórður Þórðarsson og Kristján Már Ólafs. Eftirlitsmaður KSÍ heitir Bragi Bergmann. Góða skemmtun! Annars bara hreyfa þetta svona elda boltan bara. Ég kveikt á þessu núna. Já, þetta er bara í gangi. Þú ætti ekki að bara hreyfa myndaðum. Já, góðan daginn, áhorfendur góðir. Velkomin hérna á leik í Lengjudeildinni. Keflavík er gestir okkar Þórsara í dag. Ekki okkar uppáhaldsgestir sýnist mér með við síðustu 5 leiki í liðana, þar sem að þeir hafa unnið 3 þeirra og við höfum einu sinni á jafntefli á móti þeim. Þeirra liðin mættust hérna fyrr í sumar, þá unnu Keflvíkingar 2-1 og já, við vorum 2 fleiri. Einhver tíma leiksins og allt það, nenni ekki að ræða það. Hann fór illa í skapið á mér, svo leikur, en vonandi verður þetta skemmtileg leikur fyrst og fremst í dag. Sýnist við byrjaði að gefa krafti, Sigurður Marino kominn í gott skotfæri. Frábær markvarsla hjá Sindra Kristni í markinu í Keflavík. Byrja skemmtilega, en það vona skemmtilegum leik. Ég þekki nú eitthvað til Keflavíkurliðsins, sýnum betur til þjálfarana samt, toppmenn sem eru að þjálfa Keflavíkurliðið. Árangurinn eftir því góður, en já, ég bara eins og ég segi, læri stöður og nöfn hérna svona því sem álíður leikinn og reyna að lýsa þess sem maður. Ekki alveg hlutlaust, en aðeins. Það eru einhverjar breytingar á Þórsliðinu frá síðasta leik. Ég sé að Hermann Helgi er kominn hérna inn í hafsendin með loft. Orri Sigurjóns er búinn að færa sig hérna upp á miðjuna og þar er hann við hlið Emi sem er nýr strákur sem er fengur frá KF. Hefur áður spilað með Ægi líka fyrir neðdeildum, en spennandi að sjá fyrsti heimaleikurinn hans. Og í bakförunum eru áfram Bjarki Þór hægra megin og Jakob Frans vinstra megin. Fannar Maller á vinstri kantinum, Guðni Sigþórs á hægri kantinum. Sigurður Marino í 10 og Alvaro Montejo er frammi.
Það eru Keflvíkingar eru, já þeir eru örugglega aðeins særðir eftir að mig minnir að þeir hafi verið örugglega í síðasta leik þegar þeir töpuðu 5-1 fyrir Leikni Reykjavík. 5-1 er, já, réttar tölur. Óvænt, ekki kannski endilega óvænt að tapa á móti Leikni á útivelli en stóra tölur. Nú varst ég að Keflavíkurliðið hefur verið öflugt. Við í bullandi toppbaráttu, við erum aðeins og eftir heimamenn en getum komið okkur svona aðeins inn í þetta með því að vinna hérna. Það þarf mun meiri stöðuleika á liðið ef að við ætlum að taka þátt í einhverju alvöru toppbaráttu. Svona mér sýnist Keflavík verið að spila 4-3-3 með Sindra Þór hérna í hægri bakverðunum og Anton Frey og ég held að Ignacio sé hérna með honum í hafsendunum og í vinstri bakverðunum ég næ ekki alveg að lesa þetta strax. Ég sé allavega að Frans Elvas er hérna á miðjunni á sínum stað, djúpur á miðjunni, stjórnar spilinu þar. Leikreyndur og góður leikmaður, mjög góður leikmaður. Greinilega í því að droppa hérna niður og sækja boltann. Dagur Ingi er hérna hægri kantinum. Ætli Kían sé þó ekki á vinstri kantinum og Joseph Gibbs er væntanlega þá fremstur. Hann er nú búinn að skora lítil 14 mörk í 13 leikjum í sumar sem er náttúrulega algjörlega frábær árangur. Verið mjög líflegur. Við erum spilað í Keflvíkingum. Sýndist að vera, sé ekki alveg hver þetta er hérna einstra megin í vinstri bakverðunum. Það er Rúnar Þór sem var að reyna þessa fyrirgjöf. Og á miðjunni er þá Davíð Snær, það er Frans Elvas og áttan er Ari Steinn. Hann er Alvaro náðan sloppinn í gegn en Sindri Kristinn sem var frábær í fyrirleiknum á móti okkur. Var meðal hans var einn maður umferðarinnar í fótbolta.net þegar maður rétt þann leik. Hann er verið góður í sumar, er að ná stöðuleika í sinn leik, er að mínum mati mjög öflugur markmaður. Þótti og þykir mikið efni. Guðni Sigþórs með boltann. Gera þetta ágætlega. Bara 2 og 1 Ari og Rúnar. Ríkjum þetta auðvelt fyrir Sindra. Það er Dagur tímaboltann, gerir vel. Fín fyrirgjöf, þessi hættulegur og stór hætta. Hermann Helgi kemur hann frá. Það var góð fyrirgjöf hjá Sindra Þór. Frans Elvas er hérna að finna Gibbs. Tekst ekki. Skiptingin yfir hjá Frans. Rúnar, nei fyrirgefið Sindri Þór. Nær þessu ekki. Já, aðeins erfiðara hérna með að ná nöfnunum á yngri strákunum, það kemur. Kían er þarna, ætli hann og Joe Gibbs séu, já þeir eru svona fremstir, svona 4-3-3, 4-4-1-1. En þá 2 fremsta. Kemur Sigimærinn á, finnur Fannamal. Jakob Frans er hérna utan á hann. Það er að losa boltan. Það þurfti að gera það fastar. Náum ekki fyrirgefinni þarna. Hann er með boltan. Finnur Orra. Bjarki og Alvaro. Alvaro hérna. Fínasta hugmynd. Það hættir aðeins til við að reyna að fara gegnum miðjuna. Að nýta breytina betur. Sjást akkurát vel núna. 4-4-1-1 hjá Keflavík. 2 4 manna línur hann tilbaka.
Svo eru þeir að vinna saman þarna fremst. Ég ætla hann að segja Englendingarnar, ég er ekki frá því að Joe Gibbs í Ástralíu, allavega hann fékk hann félagsskipti fyrir Ástralíu. Ég er með það á hreinu, ég skal viðurkenna það. Sjáu það að Frans stjórnar þessu spili alveg, kemur alltaf niður og sækir hann. Hann missi Kían boltan. Kían spilaði með Magna í fyrra. Okkur Norrlendingum ágætlega kunnugur, þar að leiðandi spilaði með hans þar með Gunnar Sigþórs sem er hérna með boltan, skilur hann út á Orra Sigurjóns, skiptir hann með Jakob. Kemur Alvaro, hættulegur í þessari stöðu leitt. Þar leitt tilbaka. Keflvíkingarnir skipulagðir, verjast þétt. Vel gert hjá þeim í. Hleypur Alvaro á stað, smá misskilningur. Dagur Ingi finnur Anton út á Sindra Þór. Sindri Þór og Rúnar Þór hérna í bakvörðunum. Það er þá Ari Steinn og Davíð Snær sem eru hérna með Frans Elfars. Hver eru hann nýri? Á miðjunni. Ja, Ari kannski svona út í vinstra megin frekar. Sýnist það. Já, þetta er vel spilað hjá þeim. Já, góð vörn hjá ákvæminu Rúnari fyrirgefastöðinni. Þetta eru Davíð Frans og svo er Kían svona fyrir fram á þá, Kían Williams, sem merkir að Ari Steinn er hann út í vinstra megin. Riði hérna við boltan, reynir að finna Gibbs, fann hann ekki. Emi út á Jakob Frans, út á Guðna. Guðni fær aukaspyrnu, Erlendur Eiríks. Sennilega reyndasti dómarinn okkar í dag, dæminn leik. Getur hann eitthvað nýja? Fannar Malby undirbýr sig að taka spyrnuna, þetta er nú ekki skotfæri. Hann setur þannig örugglega á teig. Fínasti bolti, Loftur, Siggi Marino, þessi leit vel út. Og nú þarf Jakob að vinna þennan. Nei, gerir það ekki. Hermann Helgi kemur þessu öðrugt út af. Davíð Snær var hérna að gera sig líklegan. Sindri hérna með boltan. Með Davíð. Og svo hjóli. Dagur Ingi finnur hérna Joe Gibbs. Svona típísku þreifingar í gangi til að byrja með. Við erum að gera vel að komast fyrir þessa fyrirgjafa hjá Rúnari hingað til. Þetta gerði Joe Gibbs vel, skallaði hann teginn. Siggi og Rúnar í baráttunni, Siggi hefur betur. Nei, það er þarna aukaspyrna þessum. Ódýr. Einhvers stað var sagt lítið nóg. Síðan er ekki með hérna Kasonga Nganda sem þeir fengu á láni frá Englandi. Ég man ekki alveg nákvæmlega hvaðan.
sennilega ennþá í sótkví eða eitthvað slíkt. Ungur strákur, þarna er Rúnar einfaldlega að stoppa sóknina, fær gult spjald rétt. Hann er ekki með Kristoffer Páll Viðars sem við fengum aftur heim úr láni er á bekknum. En eins og menn vita þá mistuðu náttúrulega Adam Ægi og Óla Guðmunds í glugganum. Óli kallar aftur heim í Breiðablik og Adam Ægir var keyptur í Víking. En eins og Keflavík á útivelli þeir eru með góðan árangur. Þeir eru með 3 sigra, 3 jafntefli og 1 tap í þessum 7 leikjum sem þeir hafa spilað hingað til úti. Það er ekkert af því. Það gerir Guðni vel. Það er ekki að koma boltan með Alvaro. Aðeins fyrir að blása hérna svona úr norðvestri. Ekkert sem hefur teljandi áhrif held ég. Guðni fer hérna út. Góð varnarleikur Anton á auðvelt með þetta, setur boltan hérna upp. Og hann er í góðu skotfæri núna. Góð vörn hjá Hermanni. Davíð Snær þarna. Kom inn í hættulega stöðu. Emi gerir þetta vel. Fyrir stað. Reynir að finna Fannar sem er kominn að hægra megin. Gekk ekki. Halda þessu boltanum. Heimamenn. Siggi Marino. Missir boltan og keisast þeir upp. Rúnar. Með boltan og leikinn. Já, góð varnarleikur. Voru ekki sáttur við að fá að geta innkast. Já. Þetta hefði getið verið hættulegt. Kían liggur þarna eftir samstuð við Hermann Helga. Spurning hvort hann þurfi aðhlynningu. Spurning að hafa aðeins hærri legglífar. Þá hefði þetta ekki verið vandamál. Ég skilir boltan tilbaka á Aron Birki. Aron vill fá liðið framar, ætlar að setja langan upp. Nathan, þú þurftir að skoða 3 Guðna. Dagur Ingi, boltan. Orri vinnur hann á honum. Guðni Alvaro hérna, maður og mann. Já, góður bolti og Guðni ránstæður. Það var vel gert hjá Alvaro. Og þarna fram í Antoni. Guðni allan að mótmælti með svo ekki mikið, þannig að hann hefur örugglega verið innan. Reynt látið meira þetta vinstra megin til að byrja með. Til ég að vita hvað hann er kallaður spámiðurinn í Keflavík. Ignacio Heras Atlanta. Ég ætla að kalla hann Ignacio bara. Það er þægilegt. Ignacio Heras, henni sagt. Ignacio er auðvelt. Emi reynir að finna Fannar, þetta er bara fínasti bolti, Fannar svolítið lengi af stað eiginlega. Nær að vinna hann hana. Meiðist eitthvað leið. Og hann keyrir á stað, Rúnar. Siggi vinnur boltan á honum. Góður bolti. Og Alvaro. Og mark, vel gert! Frábær hlaup hjá Siggamarinn og góður kross. Ekki vandrar með þetta Keflvíkinga. Þetta var vel klárað hjá Alvaro og þetta var ekki jafn auðvelt og virðist vera.
Fannar liggur ennþá þarna hinum megin. Það er eiginlega vesari fyrir Keflavík að hafa ekki sett boltan út þeirra lág og missa hann og fá svo mark í andlitið. Þess verður reyndar að geta, hendur engi skýrur til að setja hann út af. Það er ekki alvarlegt og er ekki, sýnist mér. Fannar búinn að fá klapp á baki hjá sjúkraþjálfarunum og til í slaginn aftur. Alltaf gott að fá smá klapp á bakið. Vassopi, klapp á kollinn, þá var maður klár í slaginn. 90% tilfelli kissa bátið. Emi setur hérna pressu á Davíð. Keflvíkingar að reyna aðeins erfiða hluti núna. Emi með góðan bolta, Alvaro rétt á eftir Sindra. Sindri spilaði þarna framalega, það er að komast inn í þetta. Frans Elvas, já, reynir að loka þetta. Já, þeir fara eiginlega í 3 manna línu í uppspilinu, setja bakverðina hátt og Davíð vinnur svona milli línanna þarna. Akkurat þarna og Gibbs og Kian eru þarna uppi. Joe Gibbs og Kian Williams eru þarna uppi og fara nánast upp með 4 í efstu línu hjá okkur. Það gerði Joe Gibbs ágætlega en Guðrún að hreinsa þetta. Sjáu það vel núna hvernig þið setja 4 upp í efstu línuna hjá okkur. Það er eiginlega svona 3, 4 þegar þeir eru með boltan. Hermann hreinsar þarna frá. Nacho tekur hann niður. Rúnar. Ari. Brýtur þarna á. Það er alveg sjens. Á Bjarka. Keflavík að bara tapa og Leiknir líka, það er líka að tapa. Hvað er margir líka eftir? 14 leikir komnir. Það eru 22 leikir. Loftur setur hann bara einfalt langt upp og Alvaro nær að taka niður í baráttunni í landa sinn Nacho. Missi að bæði og missar hann út af, ekkert í þessu. Þetta er góð staða. Dagur Ingi í fínu færi. Aron á þetta. Það er ekki góð skoti. Þetta var ágætlega gert hjá Davíð. Sýndist mér þetta Davíð sem átti þetta hlaup hann upp með boltan. Ekki horfður í gegnum þetta hérna. Prófa. Rúnar, Siggimarinn og vinnur seinni boltan. Alvaro leggur á stað. Já, finnur Fannar. Já, Fannar hefði nú mátt bara reyna meira sjálfur þarna. Allt í fína. Já, Emi. Hann er ágættur á boltanum kallinn. Finnur Bjarka. Bjarki, þetta gerir Guðni ágætlega. Sindri, hann hafði velt. Sindri, Finnur, Kian Williams, þeir eru mikið að leita þessum boltum upp í fremstu línu í fætur. Skýrt leikaskipulag í gangi. Jakob, Finnur Guðna. Hermann hefur ekki verið í liðinu síðustu 2 leiki, ef maður rétt, 2 eða 3. Það er ætla að stríða sanna sig í þessu leik. Það sér það hann er mjög einbeittur. Fylla vel á boxi Keflvíkingar, þetta er ágætis fyrirgjöf, Hermann kemur þessu frá. Emi
snýr hann tilbaka, vel gert, heldur boltanum, við vorum fáliða frammi, Jakob Frans keyrir á stað. Hinn þarna Alvaro. Hann geta halda honum aðeins og reyna akkurat ekki þessi erfiðu hluti. Siggi missir hann svolítið klaufalega frá sér. Emil brýtur hana. Frans reyndi hérna óþarflega erfið að senda ykkur út. Setur Fannarann niður vörnina og Sindri einu sinni út úr markinu, en það góða við þetta er að við komumst einfaldlega hærra á völlinn. Þetta eru fínar pælingar að setja hann niður vörnina hjá þeim. Alveg var hann alltaf eldsnöggur. Emi. Nú vantar mann á fjarstöngina hjá hvíta liðinu. Sjá. Orri. Emi. Hann heldur honum vel. Gerir þetta vel. Fín pæling. Já, Hanna minn. Bara taka hennar bolta. Í farinn. Við saman þó að Kían vilji meina annað. Já, Fannar, Bjarki á Emi. Ekki missan þarna drengur. Svona. Nú eru heppnir, Dagur Ingi rennur til, Sindri þó komið hérna á ferðina á Jakob Frans, keyrir inn. Ari, fínu skotfæri. Við hendum okkur fyrir þetta og setjum hann yfir. Það er stór hættulega að missa hann svona á miðjunni. Passa okkur að þessu. Þessu snöggir upp. Þeir ætla ekki að leiða okkur að spila út frá marki. Setja bara maður mann. Aron segir liðinu að koma framar. Aron setur hann hérna til vinstri á Guðna. Guðna er að vinna skallaboltana við Sindra. Þetta er ekki vitlaust. Alvaro er ekki að stjórna þessum, Anton var alveg í bakinu á honum. Hálfgert móð þess að hana á. Emi, ekki segja að hann hafi reynt að standa í fæturnar hana. Fannar tekur þessa eða hvað. Nei, við spilum stutt úr þessu. Látum hann aðeins rúlla. Loftur. Ætlar hérna að finna Fannar, gengur ekki. Þeir eru rosalega snöggir uppkjælingarnir. Þetta er ekki spes. Þeir eru hérna 5 á 4. Og hann er rángstæður. Kian Williams heppnir hérna. Svolítið að missa boltan klaufalega á miðjunni. Já. Það er alveg, við fyrir örugglega langt með að vera að fylla í þennan 200 manna fullorðinsskota. Það er ágætt staðsókn, sýnist mér. Og það náttúrulega sjáist ekki í myndavélinni. Ágætt staðsókn inn á völlinn. Þetta er fyrsti fótboltaleikurinn sem fólk má mæta á í 5-6 vikur. Eitthvað svoleiðis. Eða svona í almennilegum fjölda. Frans einu sinni komið hérna að sækja boltan.
Anton. Dag. Dagur. Ætlar að finna hana. Kían gengur ekki. Breykum upp. Guðni er ekki í ránstaður. Hann er í góðri stöðu. Komin í gegn. Sett hann á marki, drengur. Og vel varið hjá Sindra. Guðni átti ekkert að vera spáðið eitthvað lítið út. Hann átti bara að drífa í þessu. Hann hefði getað skotið aðeins fyrir í opnari stöðu. En það var gott hlaup hjá honum. Og sá ekki hvort það var Hermann eða Jakob sem átti sendinguna. En góð var hún. Við erum að fara miklu meira í gegnum liðin núna heldur en við erum að gera í síðustu leikjum sem er mjög jákvætt. Höfum ekki verið að spila nógu mikið í svæði fyrir aftan vörnina hingað til. Kemur Fannar með hotspyrnuna. Þetta sé góður. Já, Anton fyrstur í hann. Og Siggi ekki missa hann það. Snöggir upp. Já, þetta gerir Hermann vel. Og Bjarki, já, heldur honum. Finnur Alvaro. Nú eru við. 3-2. Alvaro. Já, það hefði mátt koma með hann allar en að taka einn á eða bót. Það er mér eftir að sleppa því að tækla mikið. Hann er ekkert sérstaklega fyrir því. Svona. Það skiptir einhvern Bjarki með þetta. Tjeskið, sjá, Fannar. Hann má pressa þetta Alvaro í ránstaður. Fannar setur pressuna á Frans. Já, heldur áfram pressunni, það er enginn með honum. Þá fer Alvaro bara niður í hægri kantinn. Anton, að finna Sindra. Hermann gerir vel. Hermann er no nonsense núna. Bara einfalt út af. Já, orðið sig. Þetta vel, nú vantar algjörlega mann upp. Alvaro að klikka þarna, hann á ekki að bíða þarna niðri þegar það er akkurat enginn til að senda á fyrir framan Orra. Bjarsin í skot hjá Rúnari, hann er með mikið sjálfsöst, það er bara fínt. Aron Birkir setur hann hérna til vinstri, hann fer að beint út það núna. Þetta endar akkurat svona sem við náttúrulega allt of fljótt að segja til um. Þá eru Keflvíkingar í 4. sæti eftir þennan leik og við Þórsarar í 5. Keflvíkingar eiga samt leik til góða hérna móti Grindvíkum, einmann rétt. Leiknir er í öðru sæti með 26 stig. Þetta er rosalega jafnt á öðru til 7. sætis. Ef þessi leikur fyrir svona, sem er allt of fljótt að segja til um. Þeir eru líklegir Keflvíkingarnir. Þetta er alveg öfbaðslega solft eða klaufalegt hjá Jakobi Frans. Hann er líka kollungur, þannig að hann þarf að fá að gera sín mistök. Fara að verjast þessu. Kemur Rúnar á vinstri fótinn, ætlar að skrúa þetta örugglega inn að marki. Davíð býður einna fyrir utan. Kían og Sindri líka, við erum með allt okkar liðin í teig fyrir utan 2 í vegg. Þetta var góður bolti og það er mark. Þetta var ekki sérstaklega varnarleikur. Þetta var títnefndur Joseph Arthur Gibbs. Setja sitt 15. mark í sumar. Og við höldum áfram að fá okkur mörk úr föstu leikadröðum. Fengum okkur mark eftir horn í síðasta leik og mark úr aukaspyrnu. Eitthvað sem við þurfum að gera svo vel að fara að kippa í liðin. Jæja, það er 1-1. Ég fæ hérna skilabóðum að ég hefi jinxað þessu. Ég var nú ekkert að gefa í skyn ef við erum búin að vinna þetta.
Jæja. Áfram gakk. Hörkuleikur. Fannar. Komin hérna. Fínt hlaup hjá Bjarka. Bjarki með hann út. Þessi hættulegur. Emi upp í loftið. Nacho. Það að koma í aðeins frá. Sér kemur hann á. Finnur Alvaro. Kerði á Andreikur. Og það hann ekki út. Hérna var hinsa. Dagur. Jakob. Gipsi sterkur. Nær hérna halda honum. Já, vel gert hjá Jakobi. Þetta er mikils bara það Rúnar er hérna með boltan, kemur inn á teig. Jakob, nei, nú er Davíð í góðri stúf, við náum að henda okkur fyrir þetta. Hann er alveg einn á fjæðran, Kían. Shit, ok, afsakið orðbræðið. Það var náum að reynsa þetta fyrstu. Þeir eru að pressa núna, Keflvíkingarnir er aðeins tekið völdin núna eftir þetta mark. Sindri. Það er hérna Kían, kom úr ránstöðinu, Sindri spyr, já, það var ránstöður. Þó hann komi af Þórsara þá var þetta klálega, hann var ránstöður þegar sendingin átti sér stað. Aron með langan upp, Anton fannst mér svona frekar leiðgræni tilburður hjá Antoni. Kannski ítti Guðnaði síðan. Bara ekki gera það. Frans vinnur Anton. Það er svona smá hópur hérna fólki sem stendur fyrir frá mig, þannig að ég sé ekki alveg öllin. Þannig er Kían hins vegar í góðri stöðu. Loftur gerir vel að komast yfir fyrir þetta. Þeir eru að gera sig mjög líklega núna Keflvíkingar. Með öll völd á vellinum eru líklegir. Svo staðan er akkurat núna. Og þurfum við að verja þessu horni eins og menn. Hornið, þessi er góður, Siggi. Það er fyrsti maður. Þetta hreinsar hann út á aftur. Ekki Davíð sem er að taka þetta hornanna. Kemur hann aftur. Ná þeirra undan en veitir fá annað horn. Ok, þetta er farið af sig gaman nú. Og þetta er Davíð sem er að taka þessu horn. Var hann þriðju törfun. Já, þessi var fínn. Fannar kemur þessu frá. Þú þurfum að verjast næsta bolta. Kemur hann aftur. Þetta er góði bolta hjá Davíð. Aron út í þetta. Næra Kían aðeins frá. Kían. Kemur hann á fjær. Og það er Nacho og hann skorar. Við eigum í mesta brasi með þessi föstu leikatriði. Þetta var góði bolti og Nacho var hann í þröngri stöðu en ná að skalla hann í markið. 2-1 Keflavík. Já. Við hefum ekki, leikur okkar ekki verið burður hérna síðustu 10 mínútur. Alvaro liggur hérna, það væri nú alveg til að toppa það. Hann var í meiddur.
held að það nú í lagi með hann. Kristó, þú spáði 6-0 fyrir Þór. Og þó, hann verðist nú sálkvalinn. Hver keypti fyrir þig, Kristó? Kristó, hver keypti fyrir þig? Systir Styrmis? Og ætlaði minnum ekki ná að marka þetta. Það sér Siggi finnir hérna Hermann á loft. Þarf að setja hann háan upp. Fannar missir hann yfir sig. Siggi finnir Emi. Styrmi frændi. Já, Emi reynir að finna hann að Fannar í svaði, gengur ekki. Já, Nacho klaufalega þetta og gefur okkur hornspyrnu. Hún vel tegin. Væri ennþá betra að skora eins og eitt mark úr henni. Já. Það ekkert rosalega gaman. Fannar á Emi með skallan, sér ekki hættulegur. Það er hægt að taka útsvinginn á móti þessum vind sem er hérna þvert á völlin. En ég tekir af því allt hægri bótabær sem er inn á vellinum. Davíð í hættulegri stöðu. Sem betur fer reyndan hérna erfiðuleiðina. Staðan fyrir að finna bara Daginga sem var, þeir eru rosalega hættulegir í þessum rauðu upplöpu sínum. Það er ekki alveg með að nótunum hérna loka þess á miðinni. Emi fær tímaboltan, er að snúa. Heldur honum vel. Já, gerir þetta vel. Jakob. Já, vel gert hjá Emi. Hermann ætlar að finna Alvaro. Finnur Guðna. Sá ekki Guðna þarna fyrir árundum. Sjá. Davíð að finna Arnar, þetta var hættulegt, Námar hinsaði þetta. Ari var hérna með hættulegan bolta. Við erum í stökustu vandræði með það núna. Það sé að slakkur hér Rúnari. Það vildur að skalla frá. Við erum eiginlega bara í nauðvörn. Fáir hérna frammi hjá okkur, Alvaro. Keirir hérna Nacho sem býtur á honum og fær vonandi gult spjald fyrir þetta eða hvað. Nei, Anton var það. Nei, það var heldur ekkert í þessu. Já, þetta gerði Fannar vel. Já, Erlendur Eiris telur það mjög mikilvægt að 1 metrar verklæðin sé virt þarna. Það er að segja að boltinn sé á réttum stað. Hann fær gult, Anton, og það sem var vandabálið. Sjáum hvort við náum ekki að setja eitt hérna. Það væri samt aðeins gegn Gaggilegsis. Fannar. Hýttbolti. Lítil hætta samt. Orri var hérna, ég skal baráttu við 2 keflinga. Siggi Marino. Já. Sindri fyrir út í þennan. Það missir hann. Emi. Finnir Alvaro. Það var reyndar fín hugmynd hjá Emi. Anton var nálægt í að setja sjálfsmark.
Kemur hótnið, Fannari, þessi fín. Það er vinna fyrsta. Og það Siggi maðurinn að passa sig. Sindri hérna í bakinn á honum, Siggi gerir vel. Létti pressun á liðinu. Já, flottur bolti frá Aroni. Já, Guðni. Við fyrst að fara upp í þannig til að fleyta honum á Alvaro. Bjarki, já, þetta er vel gert. Siggi á með tíma. Góði bolti inn fyrir á Guðna. Hlaupið þið inn í strákar. Svona. Já, það var vel gert. Fín sókn. Smá hik á hlaupunum hjá okkur inn í bóksið. Guðni gerði bara ágætlega. Já, Emi kemur hérna á móti. Taka stutt. Og það fór svona. En það var þetta var ekki vel framkvæmt. Krúsidúlur. Sjá. Hann var að reyna að fá aukaspyrnu, næri ekki Bjarki. Já, með Ari. Næri haldunum, Bjarki. Næri innkastinu, góð pressa. Það er meira líf í okkur núna. Það er gott að ná í markið fyrir hálfleikinn. Bjarki, að finna Guðna, missir hann. Og Loftur. Bjarki, Guðni. Það er Orri Sigurjóns högg. Högg í andlitið, þarna. Já, þarna held ég að það hefði verið heppnir. Ég held að sé nú ekki höfum eftir Orra. Þeir voru í góðri stöðu Keflvíkingar til þess að breyka. Þetta er Guðsi og þetta er ekki Orri. Það fengi höggamann til bringsparinnar. Eðlilega eru Keflvíkingar ósáttir við þetta. Því hvort að Erlendur hafi haldið þetta væri höfuðmeiðsli, það getur líka verið. Anton. Nacho. Rúnar. Nacho aftur. Láta hann bara rúla hérna. Þá stígur aðeins upp í pressuna og setur Sindri hann háttu upp. Hann er að finna Kían. Hermann Helgi, smá vandræði með þetta, setur hann beint upp í loftið og Joe Gibbs. Nei. Þetta var stórglæsilegt mark. Þetta var rosalega einfalt. Áttum bara í vandræði með háaboltan, heilsum hann beint upp í loftið, touch og settur. Frábær center, Joe Gibbs. Það er gaman. Fylgjast með framhaldinni og honum. En með þessum úrslitum þá eru við alveg örugglega að kveðja allt sem geti verið hugmynd toppbaráttu. Keflavík hins vegar í bullandi séns. Held að þeir fari upp í annarsæti ef þetta enda svona. Sjá. Nei, fara í þriðja og eiga þá leik til góða á leikni. Geta farið í annarsæti með jafntefli mútið Grindavík og fara upp í annarsæti markhlutfalli. Það er komið hálfleikur, tökum okkur smá pásu, sjáumst í seinni.
Já, góðan. Já, við erum mætt aftur. Og ég veit ekki hvað ég á að segja. Ég vona að við fáum betri seinni hálfleik þar að segja fyrir okkur Þórsara. Við sem að Keflvíkingar eru skellilegandi og glaðir. Suður með sjó. Sjáum til að það er nóg eftir. Fyrir hlutleysa áhorfendur er þetta sennilega besta skemmtun. Ég hef oft skemmt mig betur hins vegar sjálfur. Næsta mark, gamla góða tugga, næsta mark skiptir öllu máli. Get ekki séð neina breytingu, allavega ekki á Þórsliðinu og engin breyting hjá Keflavík heldur sýnist mér. Og við erum byrjuð. Natsjó, hérna Rúnar. Frans. Dagur Ingi. Rúnar. Það kemur fína boltinn á teginn. Aron Birkir að kýla hana frá. Og við þetta vel varið hjá honum eftir og ekki kýla nógu vel frá. Þetta var Dagur Ingi sem var hann í góðu færi. Keflvíkingarnir eru mjög sprækir hérna núna. Hvernig þetta lið fór að tapa 5-1 fyrir leikni sem er ótrúlegt. Og Davíð hérna Frans. Rúnar með gott skot og þetta er vel varið hjá Aroni Birki. Óvænt skot. Og það er Davíð sem tekur hornið. Þurfum við að verjast. Sjá, sólinn er beint í augun á mönnum hana. Hittir hann illa, Siggi Marino kemst fyrir þetta. Já, fer út af. Og þó, hann gerði það ekki, Siggi vinnur hann. Nei, óhefni, hann hefur verið farin út af. Og Keflavík með að sjá innkastið og við erum getur Sigga að henda honum ekki út af strax. Við erum ekki vakandi. Anton fleytir honum á það fjær og Aron Birkir grípur þetta. Kemur langan upp, Alvaro í hlaupinu. Davíð er þessu frá. Siggi setur hann aftur beint upp. Og Anton skallar. Mikil barátta. Endur hann fellur hérna fyrir Rúnar sem finnur að finna Gibbs. Sindri með langan, Aron gerði þetta vel. Og ætlum greinilega aðeins að hleypa þessu upp, setjum hann alltaf langan upp hratt. Það kann að sjá hverju það skilar. Svona áhorfendur þurfa að láta miklu meira í sér heyra annað en þessi neikvæðu kvöld sem ég heyri hérna. Við erum hérna til að styðja liðið. Heyrist alveg sorglega lítið hérna í stúkunni með við fjölda fólks. Ég myndi alveg gíska á það að allir 200 miðarnir hafi farið. Plús börn. Sjálfsagt 83. 400 manns hérna. Keflvíkingar láta boltan rúlla hérna. Og Dagur, Loftur hinsar þetta frá. Jakob Snær keyrir hérna stað og sér hann hlaupið á, Fannar í góðu hlaupi, alveg á einn Auðunsjó, kemur með góðan bolta fyrir og
Sýndist þetta var Dagur sem náði að koma og hreinsa þetta frá. Þetta var miklu betra, góð sókn. Fín hugmynd ég fann þar. Ég var að vona að myndi skjóta en þetta var ekki vitlaust. Og Horni fann þar einn á að hreinsa þetta frá. Annar. Já, Jakob. Já, næri þessu fyrir. Bjarki upp í boltan. Fjallur og Orra. Já, Orri reynir að finna Alvaro. Það er ekki í touchinu. Svettur við sjálf á sig. Það væri geggjað að fá hérna mark frá, geggjað fyrir okkur Þórsara að fá mark hérna fyrir kannski 60-50-70 hleypa þessu og leika þessu upp. Mark frá Keflavík dreipur þetta endarlega. Já, Bjarki setur hann upp á Guðna. Við erum svolítið opnir í gegnum miðjuna, við erum eiginlega að spila með Orra svona fyrir aftan Emi og Sigga og hefur ekki alveg náð að loka nógu vel upp sendingarnar upp í senterinu hjá þeim. Narsjó er hérna Davíð. Já, þetta var undarleg sending af Davíð og Guðni með hættulega festsendingu þarna. Davíð vinnur hann. Guðni aftur. Já, finnur svona Hermann Helga. Hermann finnur Emi. Hann finnur Jakob Frans. Jakob og Guðna. Við erum að ná að halda honum aðeins. Finnum Alvaro. Alvaro reynir að keyra af stað. Finnur Jakob. Jakob búinn að vera líflegur hérna uppi við. Þannig að ég veit ekki akkur Guðni hægði á sér þarna en hugmyndin á getja Jakobi. Frans Elvas, lélega sendingu, Jakob Frans kemst inn í þetta og Emi, þetta var fín hugmynd. Narsjó komst inn í þetta. Rúnar að reyna að háa hann bolta upp. Loftur upp í loftið. Við erum svolítið í háloftunum. Náum lítið að tengja saman akkurat þessa stundina. Keflvíkingar svo sem heldur. Þó aðeins betra hjá þeim. Davíð tímabilið að snúa, vilja fá hendi, ómögulegt að sjá það frá mér séð. Svo sem ekki kröftu mótmæli. Alvaro og Anton í baráttunni. Anton er að setja hann út af, er ekki sáttur fyrst að það hafi verið brotið á sér. Emi finnur henni Jakob. Jakob missir hann frá sér en nær að koma honum á Orra. Þetta enda aukaspyrna. Og Frans Elva sem að trakka það, þetta var nú óvart. Það er hann að tegja sig í boltan, lendi beint hún á ristinu Jakobi. Davíð hérna Sindra frekar rólegt yfir leiknum þessa stundina.
Mikið svona eitthvað klafs og háloftaboltar. Fær Dagur Ingi aukaspyrnuna. Palli Gísla röltir hérna í átt að varamönnunum, ætla greinilega að fara að gera skiptingu með töfluna. Spurning hvort hann ætla að breyta eitthvað taktískt. Og Alvaro getur breykað, finnur Guðna. Guðni kominn í ágæta stöðu. Snýr út. Þar með erfitt hjá honum en vinnur hornið, vel gert hjá Guðna. Kemur Fannar með spyrnuna. Nú þurfum við að fá mark í þetta. Þessi var ekki sérstaklega Fannari. Fær aðra tilraun. Þessi var betri. Lofturinn er ekki komast í bolta þarna. Það var smá hætta þarna. Vilja fá hann inn á fjær, Alvaro, Siggi. Nei, við getum þetta að kalla Bjarkar á þann vita, hann getur tekið hann niður bara. En alltaf leið, við höldum honum, Siggi. Finnur Emi finnur Alvaro. Já, þetta er aukaspyrna. Alvaro ekki satt við landa sinna það. Vil meina þetta hafi verið dífa. Fannst hann ekki verið dífa? Ég er ekki meira en endursýningar en eitt svoleiðis og ekki erlendur dómari heldur. En ég sé að Jóhann Helgi, Ólafur Aron og ég geti trú að þetta sé Jakob Snær. Já, ég er að gera sér klára allir þrír. Palli greinilega ekki sáttur í gangmála. Á skiptinguna ætla þeir að setja, það verður þessi handboltan með Ólafur Aron kemur inn á og fær að taka aukaspyrnuna. Guðni fyrir út af, Fannar fyrir út af og Emi fyrir út af. Við erum gaman að sjá hvað þetta breytir. Siggi fær að halda í aukaspyrnuna, síns mér. Siggi beint í vegginn, ekki góð spyrna. Alvaro, fínt skot, Sindri grípur þetta vel. Sjá hverju þetta breytir. Alvaro sé komin bara inn út á vinstri. Jóhann Helgi på topp og Jakob Snær hægri kantinn. Spila sig á gætlega inn í kantinn, Loftur fyrir niður, verður undan hann, vel gert, hann verður að vera undan Ára. Nú Kýra rífa boltanum upp. Kýran, Loftur vinnur hann vel. Jakob Snær hins þetta upp. Þeir fá nóg að gera núna varnarmennir í Keflavík, þegar Jóhann Helgi mætir, hann eldir allt. Rúnar verið mjög líflegur inn í bakverðinu, duglegur að koma upp völlinn. Gerir þetta vel, Loftur, hann hreinsan, er öflugur bakverðurinn að Rúnar. Rúnar Þór Sigurgeirsson. Þessi var farinn. Þá er það
Það er seint núna, ætla að breyka. Ég held að hann alltaf sýndi bara ungum, þess vegna var ég í manninginu. Sett það allt. Náum að spila út, Kíran var búinn að skýra sér hérna niður, þannig að við fengum smá breyk, náum ekki að þengja saman samt. Aron finnur Alvaro. Alvaro, hann er að finna, jó, herru, Sindri rennur! Og ná var hinsa. Það hefði ekki tólið eitthvað. Það verður alltaf líf þegar Jóhann Helgi Hannesson mætir í teginn. Siggi að finna Bjarka, svona svolítið erfitt. Já, Keflavík á innkastið. Ég sá ekki neitt. Ég vonaði fyrirgefna í skipinu. Kíran er rosalega sterkur í loftinu. Það var eins gott að Hermann Helgi náði að vinna þennan löglega. Annars hefði þetta jafnvel orðið appísinu gult í það besta. Bjarki. Hann er að finna Jóa. Yngur ekki, Rúnar með að skalda frá. Já, klass núna á. Aron vinnur boltan. Finnur Bjarka, Bjarki og Jakob. Missir hann. Já, Aron á þetta markinu. Keflavík er alveg í plein 4-4-2 akkurat núna. Svo droppa Kíran niður, hjálpa til hann inn á miðinni. Siggi finna Orri með tímaboltan. Siggi í góðri stöðu. Já, missa hann aðeins frá sér, þess að völlurinn sé aðeins hállarna. Búið að rigna mikið undanfarna daga. Já, og Orri, eina alvöru og Ara. Aðeins. Litt niður þessu. Jakob, Jóa. Nasso gerir þetta vel. Já. Ari og Jakob að berjast. Jakob hefur betur. Ég finnir Jakob aftur, þetta var erfitt. Jakob nær hérna að vera undan. Kían. Alltaf eru þeir mættir. Þetta er brot. Eins og ég segi, það er alltaf smá líf í kringum Jóa. Gerir þetta vel. Natsjó sé að fá gult. Já, minna þetta sé vegna síðan ekki innan brota. Alltaf þá fekk ekki Anton líka gult í fyrir. Það voru báðir hafsætnir í Keflavík komnir á gult.
Jakob nær að halda þessum inni. Rúna gerir vel. Menn renna hérna á vellinum alveg. Já, Jakob gerir vel, komin í góða stöðu. Í skjóttu, drengur. Frábær markvarsla. Það er vel gert fyrir Jakobi Snæ. Það er langt best að færi í seinni hálfleiks. Frábær markvarsla á Sindra. Aron með góða hotspyrnu hana, Orri, já, bakgrinding. Keflvíkingar að undirbúa skiptingu, sína fyrstu. Jakob, hann er snöggur þegar hann kemst á ferðina. Það fær innkastið. Það ætla að reyna að setja hann á Jóhann, náði ekki. Joe Gibbs er mjög sterkur með mannin í bakkinu, vinnur hann innkastið. Jakob vinnur þennan, Alvaro reynir að fara af stað, tókst ekki. Þetta er vel gert hjá Dag. Við verðum með boltan, Kian og Loftur í kapplaupi. Loftur gerir vel að hann stífur hann út. Góð varnarleikur. Jakob Frans, hann finnir Alvaro. Það er orðið í skiptinguna á Jakob. Rúnar á þennan, setur hann bara tilbaka Sindra. Yfir Anton. Rykkjast inn í þessa. Vilja fá ránstöðu, ég held að Jóða ekki verið ránstöður. Hermann kemur hann út í Joe Gibbs. Það er mjög sterkur. Ég sé boltan sjaldan. Það er leikmennum með 15 sem eru að koma inn á hjá Keflavík. Það er Tristan Freyr Ingólfsson. Já, Davíð finnur Ara. Ari reynir það skotið fyrir varnarmenn og auðvelt fyrir Aron. Það er eitthvað, já, Jóhann Helgi. Það fransaði meira bröðið heldur en hitt. Hanna, Jói, fínn í stöðu. Anton nær að komast út, þeir eru búin að vera öflugir miðurinn í Keflavík. Það er bara öll varnarlínan. Solid leikur hjá þeim. Það er vel spilað hjá þeim. Rúnar kominn í góða stöðu. Hittir hann illa. Úr karakter með þennan leik. Ná ekki betri kross. Alvaro. Finna á Aron. Aron tilbaka á Jakob. Maður láta boltan rúlla af. Gott. Orri skiptir á Jakob. Aron í fínni stöðu, reynir að finna Alvaro í laupi. Anton gerir ágætlega. Smá líf í okkur hana. Tilbaka á Sindra. Jakob Frans gerir þetta vel. Það er höggarn á öklan síns mér. Getur Tristan komið inn á
Það er Dagur Ingi Valsson sem er að koma út af, búinn að vera nokkuð sprækur í leiknum. Jakob Frans líkur eftir. Rún meðan háarinn taug, Bjarki í baráttunni, Sindri grípið hennar auðvitað. Sindri finnir hérna nafna sinn í bakverðinum, Sindri og Þór. Finnur Gibbs, lélegt höds, ólíkt honum. Alvaro fær á sig aukaspyrnuna, Trindur á baki á Gibbs. Mér sýnist að Jakob Frans sé einfaldlega að fara á velli. Bara nokkuð kvalinn þarna. Og ekki á ungu strákonum okkar í vinstri bakverði að ganga. Elmar meittist þarna daginn. Nú Jakob. Það var Sölvi og hann var Kían í góðri stöðu. Hitt hann illa sem betur fyrr. Þurfum sárlega marki í þetta. Ég veit á ekki bara fjara út. Við sennilega að fara í 3 manna vörn. Sölvi er að koma fram. Og hvað? Þá má ég segja akkurat núna. Það er Jakob á að vera á vingbakk eða sjá, já, Jakob á sennilega er á vingbakk. Jakob Snær og hvað? Ég átti með því hvernig breytingin var. Leikaðferðinni, það er pottþétt að hún breytist þegar Sölvi kom inn á því hann er frammið með Jóhanni. Því hvort það Alvaro á að vera þarna vinstri í vingbakk eða eitthvað svoleiðis. Og sjá, kannski kemur það betur í ljós. Já, við erum bara ekki með vinstri í vingbakk. Alvaro og Jakob eru þarna vingbakkar. Sölvi og Jói frammi. Og er Ari. Finnir hérna Joe Gibbs. Ekkert spes að vera maður og mann á móti honum fyrir Loft. Loftur gerir þetta samt mjög vel. Það fær hornið. Kemur hornið. Keflvíkingar
voru hérna tvöfalt á undan en fældi sem betur fyrir hver öðrum. Sölvi hérna í boltan, hreinsar. Aron. Sem er reyna átta með þessu. Jói með eldi boltan. Sjá. Við erum hérna í 3 manna vörn. Við erum að spila með 3 frammi. Það teknar áhættur hérna. Heldur betur. Ekki eitt í það. Sjáum hvað setur, þetta verður allan opið og skemmtilegt. Bróði. Alvaro, Sindri, nær honum ekki, nær hana, já, finnur Jóa. Jói, og ekki veran það maður. Sindri elskar að spila mútið Þór, það er greinlegt. Sá er eiga góðan leik. Frábær markvarsla, það var fínt skot fyrir Jóa. Og sínist Nikola Stojanovic, Nikola Kristinn Stojanovic ég kom inn á. Aron hérna með hotnið. Já, Jói. Og þetta Nasjó var á undan. Já, Aron vinnur hann. Og Orri tapar honum. Já, þeir vinna innkastið. Ósattur hérna Rúnar við að fá ekki brotið. Stíður hann á ristin á Jóa. Sýnst mér. Hann var líka að fara að senda henni eitthvað, sko, sem í chatti. Hvað er ræða málunum það? Áfram með þetta. Ég keypti eitthvað nammi fyrir hann. Aron finnur Jakob. Og Rúnar hreinsar. Tristan eldir þetta á fullu, setur Aron í pressu. Já, hún var rosa. Aron þarf að setja hann í innkastið. Svona agað. Trúlega svona taktíst og agað bara hjá Keflavík. Þeir vita hvernig þeir eru að pressa, þeir færa liði í takt og eru með ákveðnar leiðir sem þeir vilja fara. Kemur við að sjá enda með mjög öflugt fjárhaldið. Ari Steinn komin í gott færi, setur hann fram í Aroni og fram í markinu sem betur fer. Það var dauðafæri. Sjá, kemur Nikola inn á. Það verður gaman að sjá, alltaf gaman að sjá hvað Gutta kom inn á. Kom og resi út af, að vera tæpur. Við erum eiginlega að spila 3-3-4. Siggi vantar möguleika fram á þið þó þessum með 4 frammi. Finnur ekki í samherja. Alvaro
sækir hérna Tristan. Sindri nær að stoppa þetta, finnur Kían, hleypur yfir hann. Sindri er í góðri stöðu. Tristan er hlaupur undan honum, Sindri, já, þetta var undarlegt. Setur hann inn í innkastið. Gera Keflvíkingar aðra breytingu. Helgi Þór Jónsson sem er að koma inn á. Og út af er að koma Kían Williamson. Svo afsakið, það var Hermann Helgi sem fór út af á hann. Orri farin hérna niður í vörðina með Loft og Bjarka. Þór búinn að gera 5 breytingar á sínu liði, Keflvíkingar 2. Nikola, skemmtilegt touch. Jakob, keyrir af stað, Nikola aftur. Reynir að finna Sölva. Einhver ekki. Siggi fær hérna guldspjald og Grótaralega Jara réttilega guldspjald. Búið að vera ótrúlega eitthvað svona rólegt seinni hálfleik, dauft jafnvel. Davíð spyrnuna. Helgi nær að þærast fyrir Orra sem ætlaði að reynsa. Orri nær að finna Sölva. Nær að halda honum, setur hann í hlaupið Nikola. Nikola finnur Jóa. Jói inn fyrir Alvaro, þetta bara lítið vel út, fín sókn. Stígur Alvaro ofan á boltann. Nær ekki sendingunni, fáum hornið, nei, Nikola vill ekki hornið. Finnur Sölva. Þessir og langur. Vel gert hjá Sindra. Liggur eftir. Ístaf fengi hérna smá högg á fótinn. Ekki alvarlegt. Kemur smá stopp í leikinn. Já, Sindri byrjar aftur. Nikola búinn að vera líflegur eftir að hann kom inn á. Finnur hérna Alvaro sem keyrir af stað. Finnur Sölva. Aftur Nikola. Það er ekki að finna samherja. Það er samt líf í Nikola. Hinum leiknum í dag í Lengjudeildinni eru Grindavík og IBVF að gera jafntefli. Já, Keflavík er komið í annarsæti með ef þeir vinna hérna 27 stig. Og ég leiti góða að geta að fara í 30 og náð 4 stiga forskoti á þriðja sætið. Já, þetta lítur verið út fyrir Keflvíkinga og Framara sem stendur. Það er fátt sem bendir til þess að niðurstaðan í þessum leik verður einhver önnur en sigur Keflvíkinga. Ari hérna með nógan tíma. Finnur Rúnar Bjarki taklar þetta út af. Akkur er hann ekki flikt. Sjá hvað hann rennir í.
Rúnar setur hann inn að langan í 8 Joe Gibbs. Lofturinn er skallætt í hornið. Kemur hornið frá Ara. Orri skallar þetta frá Tristan. Gerir hérna vel, snýr á Ólaf Aron. Missir hann aftur fyrir enda mörk. Það sér aðeins svo mikið. Aron setur hann langan upp. Það er Alvaro. Setja hann niður á Jóa. Jói ætla að setja hann beint upp aftur. Það er bara að taka hann niður og vera rólegur. Ari Orri skalla hann niður á loft. Mörkin er hérna taklet út af. Við erum í smá brasi í vörninni, fálilegaðir, en er auðvitað með þegar koma svona ferðinni á okkur. Já, eitt langt íkasti á Rúnari. Davíð á undan þennan. Þetta er svona hægt og rólega fjara út hérna. Nikola finnur Alvaro. Alvaro keyrir af stað. Reynir hann að finna Jakob í hlaupinu, gengur ekki. Keflingur er snöggir að koma sér tilbaka í stöðu. Nikola tekur þetta innkast, reynir að finna Jóa. Tristan. Ja, Jói, að finna Jakob. Keflinga geysast upp. Finna Ara hérna í svæðinu. Rúnar er að koma utan á hann. Kemur með hann, kemur hann aftur út, Ari fínn í stöðu. Það er lélegu kross, byttu fyrr. Sjá. Orri, hann er að finna Jóa. Við erum ekki að ná að tengja nógu vel. Nei, herðu! Hvað gerist þarna? Sindri, Jesus Christ, þetta var athyglisvert. Kannski einn sem að Sindri á til að verja frábærlega og svo missa hann bara einbeitinguna. Það að laga þetta. Og leikmannum við 3 að koma inn á í Keflavík, það er Andri Fannar Freysson. Og Davíð er að koma á velli. Davíð Snær Jóhansson, búinn að vera flottur í þessu leik. Mjög flottur. Það fer að vera síðasti séns að setja eitthvað smá fjör í þessar síðustu mínútur. Það kemur horn í Aroni, flýtur yfir. Það er búið að dæma brot. Einhver togaði Sindra. Það verður að segjast eins og er að við erum ekki búin að vera líklegir í seinni hálfleik til að koma okkur inn í þennan leik Þórsarar. Keflvíkingar svo sem þeir hafa fengið 2 mjög góð færi. Allavega 2. Þeir eru þá þar af leiðandi aðeins líklegri heldur en við til að bæta við bara. Það reyndar heyrðist það vel í ykkur.
gerist ágætlega í ykkur þá sko. En það sem ykkur að vísa undir sko. Bjarki upp. Nú er ekki vinnur baráttuna, enginn í hlaupinu fyrir aftan hann. Jói fyrir þetta í hattir sért ógna Sindra aðeins, ekki alveg sáttur við þetta. Svo sem sést ekkert sem það bannar honum að renna sér í áttina á honum, svo lengi sem hann kemur ekki nálægt honum. Jói vinnur þarna Nassi á loftinu. Þetta er flottur bolti hjá Tristan. Þetta gerir eins og loftið vel í baráttunni við Helga Þór. Var með smótli í 90 mínútur, þetta er að klárast. Siggi er hérna. Nú Helgi tekur hlaupið. Ekki veit ég hvað Siggi ætlar að finna þarna. Jói gefst ekki upp. Þessu hérna. Og loftinu er að snúa þarna Helga Þór á sér. Orri finnur Aron. Aron og Sölva. Skrifandi nýja samning. Sölvi finnur hérna Jakob. Jakob, þegar fram í Andra. Gerir þetta vel. Það er nú bara þurft að renna honum. Sölvi var alveg einn undan skotið. Þröngur í stöðu. Það var hins vegar frábærlega gert fram á því. Kemur hótspinnan í Jakobi. Já, Bjarki skalla þetta bara aftur fyrir. Keflvíkingar halda taki sínu nokkur þossurum. Það er nokkuð ljóst. Þeir eru þá búin að vinna 5 af síðustu 6 leikjum liðana innbyrðis. Kemur Sindri, hann einnig ferðinn hann upp. Árið stoppar hann. Já. Tristan hittir hann svona skemmtilega illa og tínkast. Nei, þetta er ekki. Ég gera það ekki. Árandur farnir að streyma hérna vellinum, þannig að ég sé aðeins minna hérna út þar sem ég sitt. Það er allir bara með mér. Já, hann Helgi. Sindri er ekki í rónni þarna þegar hann er nálagt. Það hlýtur að fara að verða búið. Fólk farið að streyma vellinum með þetta helendum og nú bara að fara að flauta þetta af. Það gerir það ekki bara núna. Það flautar hann af sanngjarn sigur Keflavíkur í þessu leik. Þakka þér fyrir leikinn og ykkur fyrir áhorfið. Takk fyrir í dag, verið sæl.